Sorry guys, if we can give a linesman. Felly, dyna ni y prif gysylltiaeth y cwpan blwyddyn 11. Ffeinal rhwng ysgol uwchradd Hwlffordd ac ysgol gyfun Glantaf. Glantaf yn y glas, Hwlffordd yn y porffor a di. Pwy fydd yn cipio teitl y cwpan? Y cic gyntaf gan Glantaf. Yn yr awyr, mae Harvey Thomas. Harvey Thomas wedi cael cystadleuaeth arbennig o dda. Sgorio sawl cais, o dyma sir yn y dydd. Daf Williams ar bêl yn ei ddwylo. Cyfle nawr yn gynnar i'r Hwlffordd. Oli Thompson ar yr asgell. Mewn i'r ail ar 20, Glantaf. Disgwyl lledu bêl. Bêl yn Daf Williams. Gweld y bwlch, a dyna ni cais cyntaf y dydd i Daf Williams ac i Hwlffordd am chwaraewr. A fydd angen Glantaf fod yn ofalus iawn, ddim gadael Daf Williams cael llawer y bêl ac yr amser ar y bêl. Achos dyna beth yn union mae'n gallu gwneud, torri drwy tackle a redeg am y llinell. A trosiad yn un llwyddiannus, felly sgôr Hwlffordd 7, Glantaf dim. Just on the 10 now, bud. Just making sure it goes that 10 distance. Wesley gyda'r cic i lai yn ddechrau. Uchel mae'n mynd. Harvey Thomas yn cystadlu, ond mlaen o'r dwylo. Harvey Thomas wedi gwneud, felly sgrym i Glantaf fydd hi. Sgrym taclus, Glantaf, felly lledu maen nhw'n disgwyl wneud a yw'r cyfle cyntaf am ddod. Trwy'r dwylo maen nhw'n wneud, chwilio am y bwlch, y ffig bas fanna. Thomas sy'n methu y dacl felly, a oes gan y rhif 10 y cyflymder i fynd am y gais. Oes yn wir. Glantaf syth nôl mewn i'r gêm. A cyfle nawr i ddod yn gyfartal. Ac am gic gan Glantaf, felly 7 pwynt yr un yn ffeinal y cwpan. Lawr yma y Moncana. Cwrso gwych gan Glantaf, y bêl wedi mynd nôl o ddwylo Harvey Thomas. Gwrthryciodd da fan hyn gan Glantaf, mynd am y bêl wedi cael ei droi drosto, felly dyma cyfle arall i Glantaf. I pas arall, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. A falle darlwytho da, ond pwy sydd yna? Iwan Griffiths sydd yna i bigo lan y bêl. Cicio'r bêl letraws, cic a chwrs fydd e. Davies O'Brien o Hwlffordd sy'n cwrso, ond Glantaf sy'n ôl yna. Dim cymorth yna, felly y tacl yn dod mewn fan'na gan Kyle Jones. Hwlffordd wedi dyn ôl. Wedi setio lan y llinell am ddyffyn. Ond dyna ni cyfle nawr. Ond y bas wedi mynd ymlaen. Cyfle wedi mynd fan'na i Glantaf. Sgrym i'r Hwlffordd fydd hi.
Bale mewn, gan Wesley. Daf Williams yn dangos i gryfder, on y tackle wedi dod mewn fyna. O'Brien y pasor, Bale allan i Afi Thomas. Ond na, Bale wedi mynd mlaen, felly fydd hi yn sgrym i Glantaf. Hanner cyfle fyna. Ond y penderfyniad cywir gan y dyfarnwr. Glantaf nawr ar y bêl. Chwilio am y bylchau yna. Dadlwytho Pert. Os gyda'r cyflymder i fynd y holl ffordd. Y tackle yn dod mewn gan Ollie Thompson. Ond am dadlwyth. Dyma cyfle nawr. Ond yn edrych falle bod chwaraewr Glantaf wedi cael anaf yna. Na, mae dal i fynd. Felly y bêl yn nwylo Kyle Jones. Mantis i'r Bechgyn o Sir Benfro. And yn ôl. Felly fydd yn kick-osp. Afi Thomas ar bêl yn ei ddwylo. Beth gall y dyn ifanc ma'n neud? Brian nôl i Jones. Pas basketball fyna. Ond y tackle yn dod mewn. A cyfle nawr i Glantaf. A gallen nhw fynd am y cais. Yr yw wir o dan y pist. Yw e wedi tirio'r bêl? Nac ydi. Amddiffyn anhygoel gan Hwlffordd. O'n nhw bron hynna. Ond o Glantaf methu tirio y bêl. Newport High were very, very good. Yeah. As well as being skillful. Saib yn y chwarae. Wrth i anaf wedi digwydd. Felly y dyfarnwr yn barod i ddechrau pethau yma yn y hanner cyntaf. Cyfle dda iawn fan hyn nawr i Glantaf. A yw nhw mewn am cais. Ydyn, am y Glantaf ar y blaen. Cais yn dod y syth o'r sgrym. The school academy, so they've got GCSEs in the next 6 weeks or something stupid, and then the ones who go to the sixth form then go into the one they've got to try then for the Glantaf academy. Cic wedi methu tro yma, a dyma ni y dyfarnwr wedi chwibanu am diwedd y hanner cyntaf. Hanner amser. Glantaf 20, Ysgol yr Hwrffordd 7. It's a public school, though, isn't it? Yeah. So I think it's trying to get into the team, isn't it? There's no guarantee that you're in the team. Well, they've got two sides of the league, haven't they? Similar most places. Yeah. My boy's up in Hereford. All right, okay. And he travels up from Cumbransby. Oh wow. And what's he doing in Hereford? Sports and psychology. Oh, wow. They class that as an academy. Oh, brilliant. But you take it with a pinch of salt. And Yeah. Well, I mean, they do put it in the curriculum. Yeah. You train and you, Yeah. but yes, he's okay. Is he enjoying it? Yeah, well, he's finishing now. Oh, Ready right. for uni. All right. What's he going to do next then? He's been invited up to Brunel. Right. With the Ealing Trail Finders. All right. Okay. So they've got a link to Brunel. Brilliant. So it's got a bit of a scholarship with it. That's good, isn't it? Yeah. Is he excited? Yeah, he seems to be. It's again bit of a pinch of salt thing, you know, like with everything. Yeah. You know, there's 40 of them. Yeah. They're trying to turn him into a prop. Yeah. He's 6 or 4. I can't. In my head's blown. I'm like,
Felly Mike Jones wedi cael ei rola mewn. Da Hwlffordd a Kerry Morris wedi cael ei rola mewn i Bechgyn Glantaf. Pwy fydd yn fuddigol o cwpan 7 bob ochr, blwyddyn 11 yr Urdd. 7 munud i fynd. Glantaf yn y blaen o 5 pwynt. Well, it's not. I'm not sure it's the club that's at fault. It's the investing company. A Daf Williams fydd yna i ddechrau efo'r cic o ganol y cae. Y ddau yn gystadlu, Hwlffordd yn ennill i syth nôl, felly dyma cyfle yn syth ar ddechrau'r ail hanner. Daf Williams mewn i'r tacl. Caio Jones sydd yna fel, ond mynd dros eto. Y bêl yna rydd i Glantaf i bigo. Dyna ni cyfle nawr. 2 yn erbyn 1. A oes cais mewn yn y gornel i Glantaf. Oes wir. Glantaf dros y llinell wen. Ac am gais yn syth o cam gymeriad Hwlffordd yn ardal y dacl. Glantaf yn cymryd mantes ac yn lledu'r bêl i'r asgell. A cais gwych i'r bechgyn yn y glas. Ond fydd y trosiad ddim yn mynd osto, felly sgôr 7-17 i Glantaf. Harvey Thomas yn ennill y bêl. Daf Williams allan mae'n mynd. A oes gwagle, na taclo gwych gan Glantaf. Gwrthrycio unwaith eto, Caio James sydd yna. Ceisio mynd syth mewn i chwaraewr Glantaf dros y bêl, a dyna ni. Cic osbi Glantaf. A cyfle arall fan hyn nawr. Y bêl wedi mynd mlaen, ond y mantes yn cael ei ware i pas arall. A'r cais wedi dod. Glantaf unwaith eto. Gwrthrycio gwych, 2 yn y bêl yn ardal y dacl. Ac yn croesi y gwyngalch. Am gais i'r bechgyn y brif ddinas. How many tries left? Any idea? 5-1. Sorry, At least I'm not a good bystander in this one. At least you're honest. More to these. Trosiad yn llwyddiannus felly. Glantaf 24, ysgol yr Hwlffordd 7. Angen tair trosgais nawr ar Hwlffordd i cael unrhyw obeth i ennill y cwpan. Well boys. Well done, boys. They can play rugby though. Yeah. Pitches are hard now. Yeah. These two are, they've got a bit of grass on. Yeah, The yeah. football pitches over there. Yeah. That are being Yeah, they were hard as hell. Felly Glantaf i ail ddechrau'r chwarae. Pellter tro yma. Mynd i 2 ar 20. Hwlffordd. Harvey Thomas sydd ar bêl yn ei ddwylo. Dad lwytho i Daf Williams. Bêl wedi cael ei rwygo yn y dacl. Ond y bêl unwaith eto yn wylo Hwlffordd. Caio Jones oedd yna. Ond y dyfarnwr wedi chwythu lan am sgrym. Pêl i Hwlffordd. Williams. Dyna'r cyfle i Williams am mynd am y holl ffordd. Nac ydi. Os gyda fe'r coes efyn, oes yn wir. Ac am gais. Ond na. Dim cais. Ond cais cos mae dyfarnwr yn gwneud.
Wedi dweud bod y tacl yn uchel ac yn mynd mewn i'r boced. Am penderfyniad diddorol gan y dyfarnwr. Faint bydd hyn yn effeithio'r gêm nawr? 10 pwynt rhwng y ddau dîm. Glantaf lawr i 6. 7 pwynt yn syth efo cic cais cosb. Ddim yn ollol siŵr beth mae dyfarnwr neu fan hyn nawr. Chwaraewyr moyn mynd mlaen ar gêm. Dyfarnwr yn cymryd amser i fynd nôl i'r llinell hanner. Chwaraewyr yn barod i fynd. Daf Williams a'i Bale yn ei ddwylo. A'i gymsir wrth y glist. Felly 7 yn erbyn 6. Yw wedi mynd. Nari, y Bale yn mynd nôl. Felly fydd yn cic grydd nawr i Glantaf ar llinell hanner. Camgymeriad enfawr fan'na gan Daf Williams. Heb wneud llawer yn o heddi. Ond os am wneud camgymeriad, nid yn y ffeinal yw'r amser. Glantaf yn ceisio lladd y cloc nawr yn enwedig lawr i 6. Dim llawer o opsiynau ganddyn nhw. Caio Jones yn rhoi'r pwysau ymlaen. Glantaf o dan bwysau fan hyn. Tacl arall gan Caio Jones. Nôl â nhw mewn i dwyri gan y tacl yn dod mewn fan'na. Ond y Bale yn rhydd. Beth mae Glantaf am wneud? Ond mae wedi ffyn o'r bwlch. A hwn i'r cais sy'n mynd i ennill y gêm. Dros y llinell hanner. Dros y llinell 10. Ond Ollie Thompson sydd yna. I stopio. Dan wyth o'r Bale ar y troed. Unwaith eto. Ollie Thompson yn taflu gorff. Dros y lle i gyd. Ceisio ni popeth i safio i dîm fan hyn. Ond efe dyma'r marc amser. Glantaf mewn yn y cornel. Ac am gais o'i llinell cais ei hunain i'r llall. Mae'r cyrff wedi blin o nawr. Ac yn enwedig efo dim ond 6 yn nhw ar y cae. Perfformiad anhygoel gan Glantaf. Dim llawer amser ar ôl nawr. Ond cic hynod o bwysig i'w ddilyn. Go on, Dino! Go on, Dino! Go on, Sam! You keep going, keep going! A'r cic ac am gic oedd hwnna. 31.14. 17 pwynt o wahaniaeth rhwng y ddau dîm. Angen tair cais ar Hwlffordd. Ond unwaith eto dyfarnwr yn dal y pethau nôl, ond aros am y Bale rydyn yn gwneud. Lan mae'n mynd gan y bechgyn yn y las. A oes cais arall fan hyn nawr, ond y tacl yn dod mewn gan Harvey Thomas. A dyna ni. Pencampwriaeth 7 bob ochr yr Urdd. Cwpan blwyddyn 11. Yn eiddiannol, yn mynd i ysgol Gymraeg Glantaf. Ennill o 31 pwynt i 14 yn erbyn ysgol uwchradd Hwlffordd.
Llong gyfrchiadau fawr i Glantaf.